heater kok bagusnya merek apa ya? Nah, kalau heater, gua ada merek dari RDI. Ini smart heater. Dia tuh variannya juga banyak, tergantung kapasitas akuarium yang ada di rumah. Nah, ini gua kasih lu yang 75 watt nih. Kenapa gue bilang ini bagus? Satu, dia punya heater terlindungi, ya. Ini bisa dibuka juga. Terus tuh, ini bagian yang nanti panasnya. Jadi ntar ini kalau mau dibersihin juga bisa. Oke, yang kedua, dia itu bisa disetting dalam arti kita udah nggak usah capek-capek nih. Kalau yang biasa tuh kan kita harus puter-puter. Nah, ini tuh kita setting dari sini. Nah, kita tinggal dipencet-pencet aja nih mau setting suhu berapa. Nah, misalkan suhu kolam ikannya misalkan udah 30. Nah, dia otomatis cuma standby aja. Jadi heaternya nggak akan nyala. Nah, kalau misalkan suhu kolamnya turun, nah dia otomatis langsung nyala sendiri gitu. Berarti udah ke automate ya? Deh. Nah, Oke, ini juga udah dapet si dop-dopnya, ntar tinggal ditempel aja di dalam kolam atau akuarium. Oke, Kayak gitu. Oke. Oke, sip.